Saayun sapa bimbingan mama jo kamanakan malape bulan Ramadan salam bajawe kamanangan barayo di kampung kita adai budaya di tanah bundo bajawe tangan salyang basuh arek ganggam salyang menyapu salam barayo dari Minangkabau dibuka gulai ketupek gulai kapal dasanda gurau jusana dari rantau lelah pulang Minang Maimbau salam barayo dari Minangkabau besembuang tangan saling menjambau besanda gurau jurang rantau lelah pulang Minang Maimbau besanda gurau jurang rantau lelah pulang Minang Maimbau daru rapu sikara kali basambuang manginyo panyiarang baputa kampung coba kuliah yang Minangkabau babagi salam barayo di kampung kita adai budaya di tanah bundo bajawe tangan salyang basuh are ganggam salyang menyapu salam barayo dari Minangkabau dibuka gulai ketupek gulai kapal dasanda